Ñu ƀơ̆ng ah. Ƀơ̆ng rah, ƀơ̆ng rah, soh rah. Ƀơ̆ng rah, soh rah. Ôkê. Hơi, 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 wơ̆t hơi. Mơi ƀu thâo răng yao ni wơ̆t. Kâo hŭ gŏh ƀuai anŭn. Ƀuai anŭn kâo hŭ hăng. Hăng gah anai, hŭ gŏh. Mơi ƀu thâo răng yao ni wơ̆t. Có hăng có. Samơ̆ ƀơi hăng. Mơi ră ŭt khăm riêng đôč mơi wơ̆t. Hăng đơi. Ñu čŏk sang ngă mơ̆ng sang ƀing anai lŏ. Hăng kơ djai ƀing anai. Ƀing kăt xe kua mơi anai. Mơi ƀu thâo biă hăng glai ôh ti. Aduh, hi rai mă. Aduh, ñuang ñu. Nê, hi, ƀơ̆ng sang leh. Amen. Quá đã, quá đã. Mă yơh, mă săm. Săm apon, ngă hăng kơđai. Mơ̆n dêh, rai anai yă yŏng. Krah kroi. Mơnuih yơh. Pal mă apon, ê thê, dŏ, mi mơ̆n săm. Dŏ wĭ ƀơ̆ng săm, ƀơ̆ng săm, ƀơ̆ng săm anai. Mă apon, mă apon hăng lah, ƀing anai. Hăng mơ̆n hăng, hăng ta. Ƀơ̆ng kreng ta. Ƀơ̆ng kreng ñu, mơ̆n ñu anai hăng yơh. Hăng gŭn gĕ. Hăng mă apon. Mă ñom dŏ čô mă wăt mă lĕ anai. Dua čô thâo dŏ hăn. Dua čô pô lăng. Mơi krăp, mă đôč. Krăp lăng đôč. Thâo dŏ anai lĕ mă apon. Mă apon pô phục vụ kra săm. mŭt lĕ anai, ta dŏ anai ñu mŭt kơ. Tui. Anai lŏ đa mơ̆ ñu hmâo mơ̆. Yua ta hmâo đăk tui, tih pla lĕ ñip ta. Ta kơ tih pla. Anai ñu hmâo mơ̆ biă. Tui ta. Biă tui mơ̆ng wa. Sơmŭn wa. Bye bye, anai abih tơ anai, abih yơh anai. Pơ anăp lĕ čang rơmang, lĕ kuai kañ pơkŏn dơ̆ng hyu ngui mơ̆ng phak tơ pơ pă anih mĭt ñu nao pơ anăp lĕ. Ñu tŏ lu đơi, lŏ kŏ.